Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Rongmanpi aklam along Jangmipo niphai 11 arni BJP Rachari asong atum pen vote kerek amei kepaman pon. Pini bangso vote kerek amei along alohi aman peng pen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MP Horen Sing Bey, local EM D Uphing Maslai atum sitame chetongdun rinti. Labangso amei along jasemet non nangkeleji MP election BJP aparty pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kapehai ponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Amri arat aphan than pare tekang. Sonsi pini bangso amei along kaprek kaprek political aparty pen che-osi BJP asong along chepa-okdun rinti. Bangso kachepa-okdun atum aphan antame CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi dengpon. Sonsi pini bangso amei along meiphu Bijoy Teron pen mei chepahemphu ponsi Amri Mondol President Saben Ronghi, VDC Chairman Sarthe Lekthe atum pen chepaduksi mesen me-et pen mei pachun pon. Teron along lo 4469. Ladak ke 915 pen si Maslai hai. Sitame Elvin Teron ke election ticket pen 4469 ke-ang pensi. Anke pini Congress achili dolang 118, APHLC 251 angton nangdun lap. Dak ke Amri constituency tame, si MLA constituency tame, itum dak adim sam Amri dia aphan siap college kebi aphan itum ko hang na. Dak ke Chinthong along non government degree college kebi. Lasonsi dak revenue circle, full fledged revenue circle aphan itum council pen chepahai lo. Lasi tovar tame haladak Dhubri pen dak an Rongjangphong an. Laso tovar tame approve lo. Prapjin pen contractor ta dak check. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.